Ambo mangumbalikan parsambahan. Ambo kapado Datuak Rajo Kumbang lah tampek kumbalinyo parsambahan ambo. Hanyo, Datuak. Kapado Tuan kito molah Datuak mangumbalikan, hanyo, Datuak. Adapun nan ka ambo parsambahkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Alah sabarih di ateh adat panggilan Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Ado juo kolah jauah nan ka dinanti, baipo nampiang nan ka disilau. Sungguah pun baitu, iyolah nak babari kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun, hanyo, Datuak. Lah sampai, Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dahulu, Datuak Rajo Kumbang. Saba molah Datuak, samintaro nak kami paiyokan kapado sagalo Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang dahulu, hanyo, Datuak. Saba, hanyo, Datuak. Basa. Iyo, lalukanlah, Datuak Rajo Kumbang. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah kami paiyokan kapado sagalo Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Nan pituah daripado baliau, apo jikok di ateh adaik panggilan kami nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Apo kini, iyo saba nan ka dimintak kapado sagalo Datuak kito, baiak kapado sagalo guru. Sakian pulo nan ka baiak nan sapanjang parsambahan Datuak Indo Basa tadi, hanyo, Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang juo itu. Dan katolah babari kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun, lah sanang ati kami nyo lai, Datuak. Jokok ka saba, saba molah Datuak, akan tatapi gak sagiro nyo lai, Datuak. Ampiang katibo. Iyo, lalukanlah, Datuak Rajo Kumbang. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Alah adat nan diadapkan di sagalo Datuak kito, baiak dari baan sagalo guru, nan talatak di adapan sagalo Datuak kito, baiak dari baan sagalo guru. Lah ka jadi kolah ka kami ganjia suruik, baibaraik urang batanam. Sungguah pun baitu, babari kami pituah, hanyo, Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang juo itu. Saba molah Datuak, samintaro nan ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Baiak kapado baliau andai-andai kito dahulu, hanyo, Datuak. Saba nyo, Datuak. Bukalah Datuak Indo Basa. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru, baiak kapado baliau andai-andai kito. Nan pituah daripado baliau, dan kato putuih lai ka bauliah, hilang lai ka baganti, lah dalam nan biaso tu mah kato baliau. Baganjia suruik baibaraik urang batanam, aratinyo bana, Datuak. Jokok kasek baamparasi, tunggua batarang nyo lai, Datuak. Sakian nan ka baiaknyo nan sapanjang parsambahan Datuak tadi nyo lai, Datuak. Lah sampai, Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dulu, Datuak. Dan katolah bari kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun, lah sanang ati sagalo Datuak nan banamo Selang Pangka Karajo nan bajunjuang. Batua nyo kini. Lah bakuasokan sajo di janang kito nyo, Datuak. Baitu mah, Datuak. Datuak Rajo Kumbang. Lalukanlah, Datuak Indo Basa. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Alah di ateh parjanjian kito tadi, jokok di ateh adaik sabuahkanlah sadang elok. Lah putuih pulo rokok nan sabatang, baibaraik makan siriah lah manyurah pulo. Lah bapaliak ko lah urang nan pai, lah tabao ko lah nan dijapuik. Sungguah pun baitu, iyolah nak babari kami buah dari Datuak nan sapatah nantun. Hanyo tu. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sajo itu dahulu, Datuak Rajo Kumbang. Saba malah Datuak samintaro nak kami paiyokan kapado sagalo Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang dahulu. Hanyo Datuak. Saba, hanyo Datuak. Datuak Indo Basa. Iyo, lalukanlah Datuak Rajo Kumbang. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah kami paiyokan kapado sagalo Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Nan piduo daripado baliau. Aba jikok di ateh, adaik panggilan kami nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang, iyo juo bak pituah Datuak. Si Bunduk babaju gadang, bari batamping, bakacumbo. Jokok nan dituruik ka iyolah datang, nan dinantikan lah iyolah lah tibo. Abanyo kini, baibaraik buruang tabang kan indak sakali inggok, panggilan kan indak sakali tibo. Aba jalan itu, jokok ado juo sorang jo baduo, samo kito nanti sajo jo pakarajaannyo lai tu. Sakian pulo nan ka bai nan sapanjang parsambahan Datuak Indo Basa tadi, hanyo Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang sangko itu. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Dan katolah babaliak urang nan pai lah tabao nan dijapuik, jokok elok rupo kan alah sapamandangan. Alamaik pakarajaan ka salamaik nyo lai Datuak. Apa? Sakian nan ka baiaknyo nan sapanjang parsambahan Datuak nantun, hanyo Datuak. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sangko itu dulu Datuak. Apa itu? Entahlah, Datuak Rajo Kumbang. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito, nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Alah nan birupo di adapan sagalo Datuak kito, baiak dari bahan sagalo guru, baiak di muko ande-ande kito. Abanyo kini, lah takilek candonyo ameh, angkuah tabayang candonyo perak. Sungguah pun baitu, babari kami pituah, hanyo Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang sangko itu. Saba malah Datuak samintaro nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru dahulu Datuak. Saba. Datuak Rajo Kumbang. Lalukanlah Datuak Indo Basa. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Nan pituah daripado baliau. Dan katolah takilek candonyo ameh, angkuah tabayang candonyo perak. Alamaik jari ka pamenannyo lai Datuak. Sakian nan ka baiaknyo nan sapanjang parsambahan Datuak tadi nyo lai Datuak. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sangko itu dahulu Datuak. Dan katolah bari kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun. Lah sanang ati sagalo Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Batuahnyo kini. Lah bakuasokan sajo di janang kito nyo Datuak. Baitu lah Datuak. Ambo minta izin sarato minta maaf hanyo, Datuak. Baa, Datuak. Datuak Paduko Sutan. Ambo minta izin sarato minta maaf hanyo, Datuak. Baa, Datuak. Datuak Rajo Alam. Ambo minta izin sarato minta maaf hanyo, Datuak. Baa, Datuak. Datuak Pono Marajo. Babari ambo izin hanyo, Datuak. Baa, Datuak. Datuak Indo Basa. Iyolah, dukalah, Datuak Rajo Kumbang. Nan ka dipulangkan kapado Datuak pihak kapado badan diri ambo nangko. Abanyo kini, iyo bana lah dikaniang tumbuahnyo paneh. Sungguah pun baitu, babari ambo pituah hanyo, Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang sungguah itu. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Dan kato lah dikaniang tumbuahnyo paneh, alamaik kapalo ka batuduangnyo lai, Datuak. Sakian nan ka baiaknyo nan sapanjang pituah Datuak nantun hanyo, Datuak. Lah sampai, Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dulu, Datuak. Dan kato lah bari ambo pituah dari Datuak nan sapatah nantun, lah sanang ati ambo, lah ka ambo lalukan sajo nyo, Datuak. Baitu, Datuak. Baliau, Datuak, Datuak Rajo Lenggang. Babari izin kami, Datuak. Baa, Datuak. Datuak Rajo Baba. Ambo minta izin sarato minta maaf hanyo, Datuak. Baa, Datuak. Datuak Rangkeh Basa. Babari pulo ambo izin hanyo, Datuak. Datuak Rajo Alam Malayu. Babari pulo ambo izin hanyo, Datuak. Datuak Lenggang Bumi. Ambo minta izin sarato minta maaf hanyo, Datuak. Baa, Datuak. Datuak Indo Basa. Iyo, lalukanlah, Datuak Rajo Kumbang. Sademikian pulo nyo, Datuak. Lah samo-samo nyo lah, Datuak. Sungguah pun Datuak, dan kato lah rapek, sagalo Datuak kito sarato sagalo guru barang sado nan hadir di siko ka tampeknyo ambo mamulangkan parsambahan. Apo di ambo, Datuak? Kan tidak doh ka talatok, ka tabilang, ka tasabuik namo, ka tapuji gala, malainkan sambah data parsambahan ambo. Sungguah pun sado itu, ka saisi rumahnyo lah tampeknyo ambo mandatangkan parsambahan. Apo kapado Datuak Indo Basa lah tampek kumbalinyo parsambahan ambo, hanyo, Datuak. Kapado kito basamo malah Datuak mangumbalikan, hanyo, Datuak. Adapun nan ka ambo pun parsambahkan kapado Datuak. Nan pituah daripado sagalo Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Alah sabarih, edang alah talatak di adapan sagalo Datuak kito, baiak di adapan sagalo guru atau di muko ande-ande kito. Nan janyo pikiran ati kami nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Kan iyolah gangkuah bacando cukuik di janang nan manatiang. Malah lirik cawan jo pinggan, lah baselang piriang jo cipia, lah langkok samba jo gulai, bulan ka basuah lah bagandia. Nak sanang ati si pangkalan, tarik aia basuahlah tangan, tarik jamba santoklah juo, nak tantu kurang ka kami cukuik, pedo senjang kami bilai, umpang nak kami sisik juo. Apo juo ka lagi? Lah sadio sajo ka patabuahannyo lai. Sakian, sambah jo titah nak nyo bapuhun kapado Datuak, Datuak Indo Basa. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang sungguah itu. Sambah malah Datuak samintaro nan ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Baiak kapado baliau ande-ande kito dahulu, hanyo, Datuak. Sambah hanyo, Datuak. Datuak Rajo Kumbang. Iyo, lalukan, Datuak Indo Basa. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, Iyolah ambo paiyokan kapado sagalo datuak kito sarato sagalo guru, baiak kapado baliau ande-ande kito. Nan pituah daripado baliau kan iyo juo bak pituah datuak. Kain tarampai mangkuaknyo kariang, dek tanah urang Koto Tuo, di balah patang Linsano, Cimparuih tangah halaman. Dan kato lah sampai kato janang nan manatiang, jokok titah lah bajunjuang, rasaki samo kito tarimo. Jokok ka basuah jauah dari tangan ko mah, Datuak. Lah sampai, Datuak Imbo Basa. Bilang saiwa itu lalu, Datuak. Nan pituah daripado sagalo datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang, kan iyo juo bak pituah datuak. Rapek-rapek batang sikakau, sabalah batang Linsano, taruiklah ka jalan ka Bangkaulu, ka kida jalan ka Sawah Talu. Jokok jauah bana ka basuah dari tangan, jauah ka lai dapek dari Datuak jangkau, taturuiklah bareh nan dahulu, itu nan kandak sapangkalan, alah ka sanang ati Datuak. Apo iyo pulo tu mah Datuak, kan iyo juo bak pituah Datuak. Kok iyo kito ka pakan balah baju, lah kan kami naknyo jan padi layur-layuran. Kok iyo kito ka makan balah labu, makan kami naknyo jan ati ragu-raguannyo lai, Datuak. Apo iyo pulo tu mah Datuak, bak pituah Datuak juo, ikonyo baju lah kan Datuak riko-riko di tapi banda, disasah mangko dibasuah. Kok iyo balaku makan Datuak, baduo Datuak sajamba, itu nan kandak sapangkalan, alah ka sanang ati Datuak. Apo iyo pulo tu mah Datuak, kan iyo juo bak pituah Datuak. Riko-riko tapi banda, disemba ikan jo kulari, bajokok iyo kami baduo sajamba, bajokok jamba banyak kamari ko mah, Datuak. Apo iyo pulo tu mah Datuak, bak pituah Datuak juo. Batu banyak jo kampuang Dilan, Sikujui manangah rimbo. Jokok banyak jamba kakian, sukolah Datuak manarimonyo, Datuak. Apo iyo pulo tu mah Datuak, kolahnyo itu nan ka Datuak mintakan, iyo juo bak pituah Datuak. Ka parak batanam siriah, ka rimbo rambahlah paku, ka limpanang dalam biduak. Dan kato kandak nan lah buliah, pintak nan lah balaku, lah sanang ati kami nyo lai, Datuak. Lah sampai, Datuak Imbo Basa. Bilang saiwa itu tu. Dan kato lah bari kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun, lah sanang ati sagalo datuak nan namo, selang pangka, karajo nan dunia. Batonyo kini, tarik aia basuah datangan hanyo, Datuak. Bak itu malah Datuak, tabanglah dari pangka, nak kami sisiak dari ujuangnyo, Datuak. Bak itu malah, Datuak, lah kami tabang dari pangkanyo, Datuak. Lah di ateh pambarian Datuak tadi. Bagi satangahnyo sagalo datuak kito sarato sagalo guru. Iyo banalah baibaraik urang balayia, lah sampai pulo biduak di labuan, tak namuah balayia lai. Sungguah pun baitu, iyolah nak babali kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun, hanyo Datuak. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dahulu Datuak. Nan pituah daripado sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Dan katolah baibarat urang balayia sagalo Datuak kito sarato sagalo guru lah tibo pulo biduak di labuah. Digelekkan sauah dituruik sakocik, alamaik nan kodoh ka baranti. Sakian ka baiyo nan sapanjang pituah Datuak tadi, hanyo Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kubo. Bilang sainggo itu. Dan katolah babari kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun lah. Kami lah bapuasokan sajo nyo lai Datuak. Lah samo-samo nyo Datuak. Baa Datuak, Datuak Indo Basa. Iyolah, bukalah Datuak Rajo Kubo. Sungguah pun Datuak dan katolah dapek sagalo Datuak kito sarato sagalo guru barang sado nan hadir di siko ka tampeknyo ambo mamulangkan parsambahan. Apo kapado Datuak Indo Basa lah tampek kumbalinyo parsambahan ambo, hanyo Datuak. Kapado kito basamo lah Datuak mangumbalikan, hanyo Datuak. Adapun nan ka ambo pun persembahkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Alah sabarih jamba nan lah talatak di adapan sagalo Datuak kito, baiak dari bahan sagalo guru atau di muko baliau andiang kito. Iyo pulo lah mangatokan sampai di janang nan manatiang kapado di kami. Abas, iyo nak mintak batarimo di Datuak basamo-samo. Sakian ka dipulang pado Datuak, Datuak Indo Basa. Lah sampai di Datuak Rajo Kubo. Bilang sainggo itu. Saba molah Datuak samintaro nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru dahulu Datuak. Sabanyo. Kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun lah sanang ati sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Batonyo kini nan ka dipulangkan juo kapado Datuak. Alah nan barupo di adapan sagalo Datuak kito, baiak dari bahan sagalo guru atau di muko baliau andiang kito. Apo jikok dari tadinyo, kan angkuah balirik bak karangan, angkuah batambuah bak mansiang, arak batiluk bak babilang, angkuah basukek nan bak balimbang. Apo jikok lah kusuik suto di tanun, bakaruik banang di sikoci nan bak banang di lendo ayam. Sungguah pun baitu, babari kami pituah, hanyo Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kubo. Bilang sainggo itu. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Dan katolah kusuik suto di tanun bak banang putuih di tangan. Kok lai basuo ujuang jo pangkanyo, alamaik kusuik ka salasai. Sakian pulo nan ka baionyo nan sapanjang pituah Datuak nantun, hanyo Datuak. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dahulu Datuak. Dan katolah bari kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun. Lah bakusukan sajo di janang kito, hanyo Datuak. Baitu lah Datuak. Datuak Indo Basa. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Jikok tidak muarokan sadang di lingka karang baru Datuak. Bana tu. Elok kato jo mupakaik, baiak rundiang jo baiyo, kok lai raso ka manjadi. Bapanyuruak molah Datuak Sutariak Parapian sarato jo kumayan. Sakian nan ka dipulang pado Datuak, Datuak Rajo Kubo. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dahulu Datuak. Apo itu molah Datuak, akan tatapi, saba molah Datuak, tarago kami manyuruakan dahulu, hanyo Datuak. Saba, hanyo Datuak. Datuak Rajo Kubo. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituah daripado sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Alah di ateh parmintaan Datuak tadi, iyolah tibo Parapian sarato jo kumayan di adapan kami nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Sungguah pun baitu, iyo nak bari kami pituah dari Datuak nan sapatah nantun, hanyo Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kubo. Bilang sainggo itu. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Dah katulah sadio parapian sarato jo kumayan di adapan Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Bapanggang kumayan bapasang niaik jo kawunnyo lai Datuak. Sakian pulo nan ka bainyo nan sapanjang pituah Datuak nantun nanyo Datuak. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dulu Datuak. Iyo lalukanlah Datuak Rajo Kubang. Abadang kato niaik jo kaua ka dipasang, kumayan ka dipanggang. Nan maraso juo di ati kami nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Nan bak duri dalam dagiang, nan bak tulang dalam rangkuang, gilo taraso-raso juo. Alah di ateh kadatang Datuak sarato jo baliau ande-ande kito nan datang dari kamari nangko. Jokok elok rupo kalah samo kito pandang, elok raso kalah sudah kito makan. Abatohnyo kini, bunyi nan balun kami danga, di ateh tampuak jo tangkainyo, supayo batali nak buliah kami irik, batampuak nak dapek Datuak jinjang. Sungguah pun baitu, iyo nak bari kami pituah dari Datuak Indo Basa nan sapatah nantun hanyo Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kubang. Bilang sabuah itu. Sabuah mulah Datuak samintaro nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru dahulu Datuak. Sabuah. Pulangkan kapado Datuak, jokok elok rupo kalah samo kito pandang, raso lah sudah kito makan. Apo jokok di ateh elok bunyi kan, iyolah nak sapandangaran sagalo Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Di ateh kadatang kami kamari nangko sarato jo baliau ande-ande kito. Supayo batali nak dapek diirik, batampuak nak dapek Datuak jinjang, kan baitu nan pituah daripado Datuak tadi. Bana tu. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Jokok jalan lai ka kami tampuah, alua lai ka kami titeh nyo lai Datuak. Sakian nan ka bainyo nan sapanjang parsambahan Datuak tadi hanyo Datuak. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dahulu Datuak. Nan pituah daripado sagalo Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang. Naknyo elok salendang bunyi, naknyo ulam pucuak manjulai, naknyo tuah gadiang nan rata. Kok jalan iyo batampuah, alua batiteh, nak elok rupo dipandang, nak baiak bunyi didanga, hanyo Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kubang. Bilang itu. Lah ka ambo palalukan sajo nyo lai Datuak. Baitu. Dari Yo lalukanlah Datuak Indo Basa. Babari ambo izin hanyo Datuak. Lah dahulu macam. Baliau Datuak, Datuak Kayo. Babari ambo izin hanyo Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Bagagar Sa. Lalukanlah Datuak Indo Basa. Babari ambo izin hanyo Datuak. Lah dahulu. Baliau Datuak, Datuak Mandaro Sati. Yo lalukanlah Datuak Indo Basa. Babari ambo izin hanyo Datuak. Baliau Tuan, Tuan Pakiah Sati. Babari ambo maaf hanyo Tuan. Baliau Datuak, Datuak Basa. Babari ambo izin hanyo Datuak. Baliau Datuak, Datuak Malintang Sutan. Babari ambo izin hanyo Datuak. Baliau Angku, Angku Haji Datuak Muncak Sutan. Babari ambo maaf hanyo Angku. Baliau Datuak, Datuak Rancang Batuah. Babari ambo izin hanyo Datuak. Baliau Datuak, Datuak Palindeh Sati. Babari ambo izin hanyo Datuak. Baliau Datuak, Datuak Rajo Kubang. Lalukanlah Datuak Basa. Babari kami Datuak Rajo Janang hanyo Datuak. Apa itu lah Datuak? Datuak Rajo Kubang. Lalukanlah Datuak Basa. Sungguah pun Datuak, dan katolah rapek sagalo Datuak nan banamo Selang nan bapangka karajo nan bajunjuang, barang sajo nan hadir di siko ka tampek ambo mangumbalikan parsambahan. Abah di ambo kan tidak tok ka tatok, baibaraik urang bacatua ka tatiuak, babilang, malainkan tambah data parsambahan ambo. Hanyo Datuak. Sungguahpun sado itu ka saisi rumahnyo lah tampek ambo mangumbalikan parsambahan. Abah kapado Datuak Rajo Kukuang lah tampek kumbalinyo parsambahan ambo. Hanyo Datuak. Kapado Tuan kito malah Datuak mangumbalikan, hanyo Datuak. Adapun nan ka ambo parsambahkan kapado Datuak nan pituo daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Sadaknyo kaki ka kami langkahkan, mulonyo lenggang ka diayunkan, takalo kami turun janjang. Iyo bana lah duduak lapeh niniak jo mamak sarato suku nan bapangulu, kampuang nan batuo, rumah nan bawali. Abah di sinan kan iyo juo bak pituah, hanyo Datuak. Jarami batang kinari, satangkai padi di Malako. Abah jikok kami datang kamari nangko, iyolah mamakaikan nan sapanjang adaik jo pusako. Manolah nan ka manjadi adaik jo pusako, jikok nan salawik salamo nangko. Nan telah kito pailia pamudiakkan, nan telah kito patimang pagamakkan di dalam nagari kito nangko. Iyolah di ateh tunduak nan bakateleangan, rocok kumpulan abu, sari nan batapuak tangan, kaladonyo bana. Jikok bararakkanlah baririang, bajalanlah babondong, datanglah batoboh. Manampuah kampuang korong Datuak, mambawo nasi nan satungkuah, aia nan salabu, lado nan sapatah, baiak di garam nan sacacah. Abah di sinan kalah Datuak nanti pulo di lapiak nan takambang jo banta nan baatok, langik-langik nan takambang, tabia nan tarantang, langkuak siriah dalam carano. Abah nan kato lah tatuduak niniak jo mamak sarato suku nan bapangulu, kampuang nan batuo, rumah nan bawali. Dan kato lah tarhadir nan sado iko nangko, nan lah tarduduak nan sado itu nantu. Abah jikok kami datang kamari nangko, iyolah datang manarah manumpahkan anak kapinakan kami kapado suku Datuak. Suku nan bapangulu, kampuang nan batuo, rumah nan bawali. Abah jikok basuo nan sapanjang pituah sagalo Datuak kito. Mano nan tidak dapek ditulak, mujua nan indak buliah diraiah. Jikok titiak malang bak ujan, inggok sajo maro bak langau. Bak di ateh mambantai anak kapinakan kami nangko, baiak di labuah, di galanggang, di sungai, di tapian, walaupun di alek nan rami sakalipun. Iyolah Datuak nan ka tagak di muko, bajikok di kami nan banamo ayah jo bundonyo, baik pun niniak jo mamaknyo, iyolah nak tagak di balakang. Sabuah mukasuik nan balun sampai, gadang singajo nan kami jalang, baibaraik kabau. Kalah kami kandangkan ka urang siko, ameh lah tapuro kapado Datuak. Sakian sajo sambah titah nak berpuhun kapado Datuak, Datuak Rajo Kubuang. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dahulu, Datuak. Saba molah Datuak, samintaro nak kami paiyokan kapado sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Karano barek baban di ambo, hanyo Datuak. Saba, hanyo Datuak. Boleh Datuak. Datuak Indo Basa. Iyo, lalukanlah Datuak Rajo Kubuang. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah kami paiyokan kapado sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Nan pituah daripado baliau, iyo barek bana baban di kami. Barek nan indak raso ka tapikua, kok ringan kan lai raso ka tajinjiang. Abah nan kato baban barek ka dipikuakan juo. Jikok mamikua basinggulong, aratinyo bana Datuak. Saiang balan jo barabah, saiang adaik jo limbago. Dan kato adaik lah Datuak pakai, kok limbagonyo iyo batuang pulonyo lah Datuak. Sakian ka dipulang pulo Datuak, Datuak Indo Basa. Lah sampai di Datuak Rajo Kubuang. Bilang sainggo itu. Nan pituah daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Abah nan kato adaik lah kami pakai, jikok limbago lai ka kami tuangnyo lai Datuak. Anu banyak kini babari kami janang hanyo Datuak. Baitu lah. Baliau Datuak, Datuak Rajo Kubuang. Lalukanlah Datuak Indo Basa. Bakirin kami ka janang lah sampai ko lah kariban baliau. Iyolah, baitu rupo ko mah Datuak. Abah nan kato alah biak tarupo, jikok nan babungkuih babungkuih. Bapangkak, bakapek, baurak di baliau hanyo, Datuak. Baitu, Mulan. Baa Datuak, Datuak Indo Basa. Iyo, lalukanlah, Datuak Rajo Kumbang. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituo daripado sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Alah di ateh pakirian Datuak tadi, jokok nan babungkuih lah baliau bukak, nan bakabek lah baliau urak, sakiro-kiro itu baru koma, Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang ko itu. Nan pituo daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Abadang kato nan babungkuih lah baliau bukak, nan bakabek lah baliau urak. Alah ko lah luruih samonyo tali, lah batapatan ko lah pasan jo barito. Sakian nan ka dipulang pado Datuak, Datuak Rajo Kumbang. Lah sampai, Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dulu, Datuak. Nan pituo daripado sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Iyo lah samo luruihnyo tali, lah batapatan pasan jo barito. Lah saladangok nan bak puyuah, lah sakicau nan bak murai, lah sakutung nan bak balan, Datuak. Sakian ka bayie nan sapanjang pituo Datuak tadi, hanyo, Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang sainggo itu. Nan pituo daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Abadang kato lah tasabuik di namonyo, lah taimbau di galanyo, lah sanang ati kami. Abatonyo kini panggang kumayan pasang niaik jo kawin nyo lah, Datuak. Apa itu lah? Baa Datuak, Datuak Indo Basa. Iyo, lalukanlah, Datuak Rajo Kumbang. Nan ka dipulangkan kapado Datuak nan pituo daripado sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Alah di ateh pakirian Datuak tadi, jokok panjang lah sulik kami di mangarek, buntak lah rumik kami di mangapiang. Sungguah pun baitu, babari kami pituo hanyo, Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang sainggo itu. Nan pituo daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Dan kato panjang lah sulik Datuak mangarek, buntak lah rumik Datuak mangapiang. Baricak sapanjang alua, batampuah sapanjang jalan nyo lai, Datuak. Sakian nan ka bayienyo nan sapanjang pituo Datuak nantun hanyo, Datuak. Lah sampai, Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu dulu, Datuak. Dan kato lah bari kami pituo dari Datuak nan sapatah nantun, lah sanang ati sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Batonyo kini nan ka dipulangkan juo kapado Datuak nan pituo daripado sagalo Datuak nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Alah di ateh kapanakan kito nan kaduo-duo nangko juo koma, Datuak. Jokok nan sainggan iko naiak, sainggan iko ka di ateh. Kok mato samo kito panyalang, talingo nan samo kito panyariak, aratinyo bana, Datuak. Salah nan samo kito sapu, patuka nan samo kito asak. Abadi kok tagamang, kan lai ka kami jawek, jokok anyo iyo babari kami pituo hanyo, Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang sainggo itu. Nan pituo daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Jokok anyok lai kami palintiahnyo lai, Datuak. Sakian nan ka bayienyo nan sapanjang pituo Datuak nantun hanyo, Datuak. Lah sampai, Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu, Datuak. Dan kato lah bari kami pituo dari Datuak nan sapatah nantun. Lah lamak nasi dimakan, lah sajuak aia diminum. Jokok lah, kumayan lah lapeh di tangan, kok kumayan lah kami panggang nyo, Datuak. Baitu lah, Datuak. Datuak Indo Basa. Iyo, lalukanlah, Datuak Rajo Kumbang. Abadang kato niaik jo kaua ka dipasang, kumayan ka dipanggang. Adapun nan niaik di kami nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Kan iyolah mamparalekkan wa inyo nan kaduo-duo nangko nyo lai, Datuak. Mangko kami mulailah pakarajaan kami nangko dengan mangucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Kamudian daripado itu, diakhiri pulo dengan mangucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Mangko barlakulah kudarat dan iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala kapado kami, nan banamo, selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Baiak badunsanak, basudaro, bakarek, babaiak, baipa, jo pabisan. Jikok bulek ka lah buliah digolongkan, pipih ka lah dapek kami layangkan. Mangko dapeklah di kami jalan nan tuo, nan param Nan partamo, jalan karano Allah. Nan kaduo, jalan karano dunia, seperti firman Allah di dalam Al-Quran. Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Harato dan anak itu iyolah perhiasan hiduik di ateh dunia nangko. Tantangan balai jo masajik, rumah jo tanggo, labuah jo balanggang, sungai nan jo tapian. Kan iyolah ka tampek mandiri dan manyerak, manyaraikan adaik jo ibadaik saparati cupak dengan gantang, tatah limbago niniak kito nan lah tadahulu-dahulunyo. Kemudian daripado itu, dilarutkan pulolah asa dan usua, awal dan akhir, lahia dan batin. Itu pun baru diperoleh oleh khalifah Nabi kito, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan mangarajokan karajo amarullah yang batujuan syarak nan lazim, adaik nan kawi. Apo juo manuruik nan sapanjang syarak, kalau dapek anta manuruik pitatah patitih urang tuo-tuo kito nan lah tadahulu-dahulunyo. Warih nan kito jawek, pusako nan kito tarimo, nan indak lakang dipaneh, nan indak lapuak diujan. Apo juo dan nan sapanjang syarak, kalau disamparonokan dek angku kua kito di surau, di rumah sajik, baik di rumah tanggo pun sakali, di ateh nikah nan bawali, satu ijab dengan kabul, dan ijab jatuah kabul kalau dijawek. Apo juo nan sapanjang adaik, adaik nan basandi alua, alua nan pandi kito patuik. Nan indak lakang dipaneh, nan indak lapuak diujan. Abanyo nangko, kayu lah rila mandeh jo bapak, lah suko niniak jo mamak, di ateh kandak nan lah buliah, pintak jo pinto nan lah balaku, kan bak pinto adaik juo. Dibali kumayan putiah, dibali di pakan akek, ditungkuih di langan baju, dipanggang di parapian, asok manjulang sampai ka bali. Aba dan kato kandak, kan alah lah buliah, pintak jo pinto nan lah balaku, puja jo puji nan lah barakek. Kalau samo sanang paratian inyo timba jo baliak. Biduak sakosi nan urang malaku, ka ilia satulak galah, ka mudiak sarangkuih dayuang. Sarek muek anak tino, kulasi jarum badarum, ditapuang badai diribu. Alah di ateh inyo nan kaduo nangko juo kumarin tu. Untuangnyo baiak pambarian Allah, saparti aka jo rambuik, nan bak subang jo talingo, bak cincin pulang ka jari, bak tapuang elo jo rambuik. Inyo kaduo nangko ka nan baiak andaknyo tu. Iyo, baitu andaknyo, Datuak, lalukan juo malah, Datuak. Salangkah sapijak, sapantang sapanjakian, kok ka ilia satulak galah, ka mudiak sarangkuih dayuang. Satioknyo bana ayan, sadanciangnyo nan bak basi. Saujuik samukasuik inyo kaduo nangko ka nan elok andaknyo tu. Kan iyo baitu andaknyo, Datuak. Ditakuik mangko ditingkek, anak bangau mancocok tilan, nan bak abuak di lua singkek, nan bak anau di sari bulan, di sari bulan. Saujuik samukasuik lah inyo kaduo nangko ka nan baiak andaknyo, Datuak. Kan iyo baitu andaknyo, Datuak. Dimintakan pulo umuanyo panjang, rasakinyo murah, imannyo tatek, alemunyo batambah-tambah, rahmat jo nikmat juo lah nan ka turun kapado diri inyo sorang-sorang andaknyo, Datuak. Kan iyo baitu andaknyo, Datuak. Kemudian daripado itu pulo, Datuak, kito molah nan ka saisi rumahnyo nangko. Salah kapado Allah, basagiro tobek, salah kapado manusia, bamaen-maen. Dimintakan juo umua kito panjang, rasaki murah, iman tatek, alemu batambah-tambah, sakian bala dijauahkan Allah. Rahmat jo nikmat juo lah nan ka turun kapado diri kito sorang-sorang andaknyo, Datuak. Kan iyo baitu andaknyo, Datuak. Abah dengan buah pituah, Datuak, juo. Bukik Tandang jo Muaro Paneh, basimpang jalan ka Panyangkalan, naknyo kambang bungo salibu, Pariaman banyak paringking. Baimbang-imbang lah ujan jo paneh, naknyo tumbuah tanam tanaman, taranak kambang baribu, nagari aman lah sarato jo isinyo andaknyo, Datuak. Iyo baitu andaknyo, Datuak. Boleh, Datuak, Datuak nan basa. Iyo, lalukanlah, Datuak Rajo Kubang. Sakiro itu pakauran dari kami nan namo Selang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Jokok panjang bakarek, umpang basisik di Datuak, Datuak nan basa. Lah sampai di Datuak Rajo Kubang. Bilang sabaitu. Nan pituah daripado sagalo datuak kito sarato sagalo guru. Ateh mambayia nan sapanjang parkauran Datuak nantun. Dan katolah Datuak diri, lah dibantang, lah diatok, lah dibilang, lah dibangkik si tambo nan lamo. Kaladunyo bana. Lah habih taluak jo liku, lah jimek tanjuang jo rantau, jokok sabarih tiado nan tingga, sanitiak tiado ka lupo, sanata haram ka pupuah, sapadih nan tidak Datuak asa. Bukan pulo toh ka kito umpamokan nan sapanjang parkauran Datuak nantun. Iyo bana lah baibarek pakayun balainyo lai, Datuak. Panjang jo singkek, laweh jo leba, lah paguno balaku ka samonyo. Jokok satampok ka papan tuai, sahampu ka sumbek labu, bahannyo ka pupuak api. Bajaik sibia kasuanyo, basirek tapi bantanyo, dan kato gaek daripado usuanyo, pun lah Datuak curaikan daripado pangkanyo. Anan bagini, Jokok ka kito etong, kaciak jo matiak satahun parang tak ka sudah, sabulan sangketo tak ka abih. Lah baibarat mambilang kasiak di pantai, umpamo metong bintang ateh langik, sabanyak samok salimbado nan manuruik adaik jo pusako. Apo jokok nan manuruik adaik jo pusako, tidak toh panjang ka bakarek, kurang ka batukuik, umpang ka basisik. Lah manangah batulang pungguang, baibarat parmato lah tadiri bana di kapuak-kapuaknyo lai Datuak. Lah baikuikkan sajo kapado Nabi, basarukan kapado malaikat, bamintakan doa kapado Allah, kapado Muhammad Rasulullah di Tuan sagalo alim, bak pitua Datuak juo. Rapek-rapek batanam awi, batang birah diambiak parabek, dikarek nak urang ka batani. Kok indak dapek dalam kawi, lah Fatihah sagalo guru bapandapek, doa salamat manjalani. Sakian nan ka bainyo nan sapanjang partauran Datuak nantun. Hanyo Datuak. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sayo itu dahulu Datuak. Nan pitua daripado sagalo Datuak nan banamo, silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Dah kato Datuak sangkuikkan ka nan tinggi, lah bakali-kali ka nan dalam di Tuan sagalo alim. Kok kumayan lah lapeh dari tangan hanyo Datuak. Baliau Datuak Ranggeh Basa lah mandoanyo lah Datuak. Kami lah manampuang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Amin. Iyo lalukanlah Datuak Rajo Kumbang. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah kami paiyokan kapado sagalo Datuak nan banamo, silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Nan pitua daripado baliau, ka lai juo nan bapitua hanyo Datuak. Di kali, kali Tarukuah, Pulau Pandan jo Pulau Cingkuak, layu-layu latang limpapeh. Jikok saatiak sagalo pangulun, eloklah di siko kito dahulu, itu nan kandak sapangkalan, hanyo Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang baitu. Baiyo pulo tu mah Datuak, kan iyo juo bak pitua Datuak. Anak urang kiliran jauah mambao udang jo pensing, nak lalu ka balai tangah, singgah di balai nak urang si Guntual. Manolah Datuak juru baso mangalah rundiang ka Datuak pamanjangkan. Jokok maupek urang dapua beko, eloklah lapeh kami pulang nyo lai Datuak. Alah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu Datuak. Kunun baitu kato Datuak, iyo pulo tu mah di Datuak kan bapitua Datuak juo. Anak ayam turun sasangkak, anak itiak turun parak patang, handak manjalang sanjo rayo. Aba jo pak sajak kamarinyo ambo jo Datuak Indo Basa, kalah ka bacikak bak cando urang pambayan, usah Datuak bawa pulang, abih di rumah siko sajo andaknyo Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang baitu. Nan pitua daripado sagalo Datuak kito sarato sagalo guru. Angku Aji duduak di merek, kaki bajuntai kaduonyo. Aba jokok di ambo indak ka manjadi dandam ka sumek, lah ka manjadi hubuangan satu rahim di maso datang lai Datuak. Sakian nan ka bainyo nan sapanjang pitua Datuak nantun hanyo Datuak. Lah sampai Datuak Indo Basa. Bilang sainggo itu Datuak. Dan kato labari kami pitua dari Datuak nan sapanjang nantun, lah sanang ati sagalo Datuak nan banamo, silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Batua nan kini. Dan kato nak ulak sagalo Datuak kito sarato sagalo guru, baiak baliau andai-andai kito. Lah ka balapeh sajo Datuak jo ati nan suci jo muko nan janiah, jokok pintu lah tasingkoknyo lai Datuak. Sakian ka bainyo sapanjang pitua Datuak tadi nyo Datuak. Lah sampai di Datuak Rajo Kumbang. Bilang baitu. Dan kato lah babari kami pitua dari Datuak nan sapatah nantun, lah sanang ati kami. Selo dibukak sorang tagak, simpua diungkai sambia pai, jokok kami lah tagak kasadonyo lai Datuak. Kami lah kami tu pulo.